Ag Campáil Cois Farraige. Bhí scrúdú na hard teiste hart buíochas le dia. Bhí mé héana agus mé dhearthar ag géirí dul ag Campáil Cois trá I Loch Garman. Bhí muid ag géirí ar scíthe ligans. Dúirt ar mamí gur smaoinú mai hé. Thug muid ar Loch Garman. Chur muid suas dhá phobal in aice leis an trá in éanaid Campála. Bhí muid ar sábhín so. Áit dheas chompordach a bhí an. Bhí muid ag dúil go mór leis an tas. Ar maidí, bhí an gréanaigh scoiltiú na gluch, agus sa tróna dathraí an aimseir gan chunne. Thosaigh sé ag stealú báistí agus dilmuid ar bobbal. Bhí GMA orí nar war an aimseir dheas. Dírí an aimseir níos measa de réir a chéile. Bhí gí bhilseanach an agus hit na pobal síos. Bhí muid ag bunk ceart. Ní raibh áitriú le fannach den ihe. Bhí uafas an dóhan orí. Thocraí mé ar scarte chur iad. Dúirt dad go raibh ostan deasan ach a laimhe, agus go raibh aithne ar an bhainisteoir. Bhfuil sé dú an dul go dtí an tastan. Ba mhór an trúan ar ibrí cursaí amach, ach ní raibh neart air. Thuaigh muid go dtí an tastan dar a bhainneam ostan na fáile. Fuair muid tabla sa bhéalan agus dtí muid béile brá te. Bhí muid lean sás de ihe ag chaithú san ostan deas compordach. Mar a dearan seanachal is ulcan ghí nach séadan maith a ginne.